L'homme était allongé sur le sable. La nuit était chaude, remplie des odeurs délicieuses de roses, de citron et de pin qui faisaient de l'île de Rhodes un lieu divin. Le parfum légèrement amer des oliviers dominait et notre homme songea que pour la première fois depuis que les souvenirs peuplaient sa mémoire, il ne serait pas là pour la récolte. Où serait-il? Il l'ignorait. Le désir du voyage, le besoin d'aventure. L'homme était envoûté, au point d'en perdre tous les plaisirs simples qu'il l'avait jusqu'à présent comblés. Troublé par ses sentiments, il se rendit voir la Sibylle, qui siégeait là-bas, au-delà des rochers, au-delà des champs d'oliviers, au temple d'Athéna l'India. 5 jours de marche étaient nécessaires pour parvenir à la cité de Lindos. Il délaissa alors son travail qu'il devrait rattraper à son retour. De l'autre côté du mont rocailleux d'Atavarios, sur la péninsule dorienne, se dressait la cité mythique couronnée par l'acropole sacrée. Elle était là, la Sibylle, protégée dans ses murs de pierre, nichée sur le mont surplombant la mer, aussi près des cieux que possible. L'oracle parla alors. Bien avant toi, des hommes, poussés par les dieux, à découvrir et à faire fleurir une autre partie du monde que celle où il était né, sont arrivés ici sur Rhodes. Ils ont défriché, planté, construit, ils ont bâti des temples et ont appris à leurs enfants à honorer les dieux. Aujourd'hui, ces dieux te demandent de partir à ton tour. Ils ont glissé en toi ce rêve d'aventure, car ils savent que le monde est vaste et que certains hommes sont là pour le découvrir. Obéis, pars sur les eaux, écoute ce que te dicte ton cœur, car lorsque tes pieds fouleront la terre qui deviendra tienne, c'est bien ton cœur, et celui-là seul, qui te permettra de la reconnaître. À l'aube, ils lavèrent les voiles pour des contrées inconnues et regarderaient les côtes de l'île Soleil disparaître peu à peu sous ses yeux et s'imprimer à jamais dans son âme. Son voyage fut protégé des dieux. L'homme et ses compagnons réussirent à survivre à de nombreux périls. Les pirates prirent en chasse leurs vaisseaux durant près d'un jour sans parvenir à les rattraper. Merci au vent qui gonfla bien leurs voiles. Un monstre marin surgit des profondeurs de la mer. Le capitaine, n'écoutant que son courage, se rendit seul à l'éproue et réussit à harponner la bête. Enfin, des sirènes mêlèrent leurs chants, lavoureux au vent incessant. Leur complainte était destinée à envoûter les marins et à détourner le navire vers des contrées mystérieuses d'où aucun, jamais, n'était revenu. Un jour, enfin, la terre fut en vue. Le vaisseau accosta sur ce sol rude et lumineux, balayé par un vent chaud au parfum des fleurs et du miel du pays, la Magna Graecia, qui deviendrait la Locride. Notre voyageur mit pied à terre, portant sur l'épaule la besace de cuir qui contenait tout de sa vie passée. Dès qu'il foula le sol de cette contrée aride, l'homme chercha dans le paysage la promesse d'un avenir possible. Est-ce là le pays qui lui était destiné? Quel secret renfermaient donc ces montagnes? Devait-il reprendre la route avec ses compagnons ou trouver une vallée à défricher? Il fut interrompu dans ses rêveries par un troupeau de chèvres qui lui barrait la route. Dévalant la côte, une bergère rattrapait ses bêtes, tentant de les rassembler vers des pâturages plus propices. La jeune fille s'immobilisa à la vue du voyageur. Farouche, elle était longue et brune, sa peau dorée renfermait tous les rayons du soleil de la Locride. Notre homme s'avança vers elle. Muet, il déposa son sac à ses pieds sans jamais détourner ses yeux des siens. De son cœur montait une rumeur qui se répandait dans tout son corps et toute son âme. C'était là, devant lui, ce qu'il était venu chercher, celle qu'il devait aimer. Et sa vie ne pouvait plus jamais se trouver ailleurs. Enfin, l'étrangère lui prit la main et chercha dans une langue mélodieuse à connaître son nom. Confus par le dialecte qui parlait sa bergère, il crut qu'elle lui demandait d'où il venait. Il se tourna alors vers la mer et dit en pointant au loin « Rhodos ». La jeune fille fixa l'homme de Rhodes
posa sa main frêle dans celle du voyageur, et d'une voix douce, elle prononça son nom, Rodi. Et la beauté sauvage, l'ayant ainsi baptisé, l'entraîna avec ses chèvres vers son village, en répétant son nom comme une promesse de bonheur. Et c'est ainsi que le premier des Rodis mit pied sur la terre de Calabre, il y a de cela très, très longtemps.